4番線に特急きりふり281号東武日光行きが参ります。この電車は特急券が必要です。安全のため黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。きりふり Limited Express Train Number 281 bound for 東武日光 is arriving on track number 4. This is a reserved seating only train. For your safety, please stand behind the studded yellow tiles. 4番線側ご注意ください。4番線には10時38分発特急きりふり281号東武日光行きが参ります。安全のため黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。この電車は折り返し運転準備のため到着後車内清掃いたします。車内清掃終了まで4番線ホームにてもう少々お待ちください。4番線に到着の電車は10時38分発特急きりふり281号東武日光行きです。この電車は当駅到着後車内清掃いたします。車内清掃終了まで4番線ホームにてもう少々お待ちください。この電車は特急券が